Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiuThenjiwe. Molweni. Sifunda kwincwadi kaYohane we-17 namhlanje, ivesi ye-8. Kodwa ukusuka kwivesi yokuqala uYesu uyathandaza phaya. Uthandazela abafundi bakhe. UYesu phayana ujongene nomnqamlezo, crucifixion, phaa uYesu. Jonge uyobethelelwa emnqamlezweni kwindlela yakhe embi ende, kodwa usathandaza phaya kuJohn 17. Uthi uthandazela abefundi bakhe ukuba babe ne-unity, thandazela ne-protection yabo. Kodwa phayana kwivesi ye-8 uthetha nathi. Uthi, ngokuba amazwi ondinike wona ndiwanike bona, bawathabatha baqonda ngokwenyaniso ukuba ndaphuma kuwe, bakholwa ukuba wena wandithuma. Elaa lizwi ke lithetha nathi, eyoba uYesu uthi usishiye nelizwi. Into efuneka siyenzile, ilizwi silidibanise nokholo, ilizwi lakhe sime ngalo. We must stand on the word of God, because nalo the word of God will stand forever. Ilizwi eli kufuneka silixabise, eyona nto uYesu asishiyele yona. Zininzi kodwa into azishiyele zona, kodwa ilizwi eli kufuneka silixabise, silisebenzise, sizinike ixesha. Noba sesidiniwe siphume emisebenzini, sizinike ixesha zokufunda ilizwi likaYesu Kristu, ilizwi likaThixo. Lilo elizosakha, sakhiwa lilo. Sikhumbule ukuthi uYesu ungulizwi. What a blessing eyokuba njena akasishiyanga sodwa, akasishiyanga nje sodwa, akasishiyanga si-defenseless, usishiye nelizwi. Masiqineni kwezi end times. UIsaya 40 ivesi ye-8 ithe lalizwi lawuma ngonaphakade. Ithi utyani obu buza koma, buza koma utyani, iintyatyambo zizawubuna, usuku obabuhle, kodwa ilizwi lona likaYesu liza kuma ngonaphakade. Nathi masime phezu kwalo, thembe lona. Liyasebenza ke xa silithemba. What a confirmation eyokuba livela kuYesu nyhani. Ulijongile, uze uyatsho ukuthi uzolijonga, linamandla, uzolijonga ukuthi lenza laa nto ayithethileyo. Masivuseleleke elizwini likaYesu Kristu, asivuseleleke kwilizwi likaThixo. Ithi ivesi uProverbs 4, Mizekeliso yesine, verse 22, ithi elaa lizwi liliyeza, is a medicine, iyeza empilweni yakho. Apha kwawugula liliyeza, kufuneka silithathe. Xa sigule sithatha kangaki i-medication? Ethi siyithatha kayi-3. Nathi ilizwi kufuneka silifunde njalo. In pains, funda ilizwi, ulimemorize, lihlale likuthi. Kwi-end times masimmemorizeni ii-scriptures. Uhamba indlela enzima, yiba nelizwi onalo, ulifake entliziyweni yakho. Andithi utsho njalo uRomans 10 verse 9, uthi kufuneka sikholwe ngentliziyo, sithi sawugqiba sivume ngemilomo uba uYesu nyhani wavuswa kwelabafile, sizawusindiswa xa sinjalo. Asilixabiseni ilizwi, lingabi kude nathi. Uba namhlanje ubusoloko usithi nje naye ndiyava bathetha ngelizwi kodwa mna heyi zinintsi izingxaki endidla ngazo andiyazi lelizwi. Oye ilizwi bathi lilizwi, ilizwi, ilizwi. Abanye ke mocking, andithi they are mocking ilizwi. Wena kuwe ilizwi lixabisi, liyimpilo yakho. Tsho njalo Proverbs 4 verse 22. Uthi the word brings life and healing unto us. Singahlali ngelizwi, masilifake ezintliziyweni zethu ke, silithethe, silideclare, silithembe kuba lizawuyenza noba lithatha ixesha kangakanani. Themba ilizwi. Xa se unelizwi uzokomelela noba ukweyiphi na into. Ilizwi kufuneka silithini? Silithethe. Sibalulekile ukuthi silithethe, singaneli nje ukulifunda, silikholwe, silireceive, silideclare. You declare a thing and it shall be established. Awudeclare kayi-one, umane udeclare, umane uyideclare, umane uthetha ukuthi njena by his stripes, mawugula uthi by his stripes I'm healed. Ngaloo ndlela lilizwi lakho elo me phezu kwalo. You are standing on the promises of God. You are standing on his word. Kwezi end times akuzuba lula, akululanga, kuyenyukela, kodwa usishiyele ilizwi Yesu Kristu. Uthi ndibashiyele ilizwi bakholwa, bakholwa futhi ukuthi undithumile ndivela kuwe. Thetha noFather God. Akukho nto emayisihlukanise noYesu Kristu, noba yeyiphi, noba indlela enameva ahlaba kangakanani. Usentliziyweni yakhe, uthi ukushiyele ilizwi. Nawe ke yomelela namhlanje, yomelela namhlanje. Noba kukho a broken heart mhlawumbi intliziyo yakho, izinto ezinintsi ukushiyela ilizwi. Litsho Psalm 147 verse 3, verse 3 uthi he is the healer of the broken hearted. Loo ntliziyo yakho ebuhlungu, hamba uyothandaza uyosho ukuthi you are my healer. I believe you are the healer of the heal my broken heart. Lord, uyagula, by your stripes I'm healed. Ngiyakholwa, heal me because I believe in your word. Noba yiphi into, zininzi izinto, zininzi, kodwa namhlanje yomelela ube uchwayite uthi nje ndiyambulela uYesu wandishiyela ilizwi. Imvuselelo eyoba njena akasishiyanga sodwa, usishiye nelizwi, ungulizwi kaSayena. Enkosi kakhulu.